Dins las annadas 1930, lo departament del Tarn e Garona foguèt victima d'un aigat devastator que foguèt qualificat de l'aigat del sègle. Las condicions de 1930 son fòrt urosament gaireben impossible de tornar trobar ara. Una gròssa precipitacion de nèu e de pluèja tombèt en quatre jorns, siá dos còps mai qu'un mes de pluèja. Las aigas carragèron de palhatges e de fagòts que los païsans avián daissats al bòrd del riu. Brancas e palha s'amonèron en amont del pont, qu'èra de fusta a l'epòca e que permetiá al tren de traversar Tarn. Jol pes d'aquel carga, lo pont petèt d'un còp e un arçon terrible s'abatèt sus la vila de Moissac. Dins la nuèch del diluns al dimars, lo nivèl de l'aiga dins lo lièch de la ribièra montèt a 9 mètres 10. Lo nivèl de l'aiga tornèt descendre plan lentament. Calguèt esperar gaireben una jornada per que lo nivèl de l'aiga baissèsse al nivèl abitual de las cruas de las 50 darrièras annadas. Los secors foguèron plan rapides, quitament se la vila èra pas esclairada. Anecdòta, dins la carrièra de l'aigat de 1930, una ligonda a perdut sa pòrta. Aquela pòrta foguèt retrobada a la gara, qu'es pas luènh de l'autre costat de la vila. Après l'inondacion, Moissac comptèt 131 mòrts. 80% de la populacion foguèt retrobada sens ostal e 75% de la vila foguèt destrusida per l'aiga. Lo governament francés mobilizèt las ressorsas nacionalas per ajudar la vila de Moissac. Mandèron d'equipas de secors per far prodèl als abitants e coordinar las operacions de salvament e de reconstruccion. Las ajudas nacionalas forniguèron de vestits, de medicaments, mas sustot un sosten financièr a las victimas de l'inondacion. De lotjaments temporaris foguèron mes en plaça per las personas desplaçadas, mentre que las òbras de reconstruccion foguèron lançadas lèu per tornar vida a la vila de Moissac. La solidaritat nacionala, qu'a jogat un ròtle essencial dins lo procediment de la reconstruccion de Moissac, mòstra la fòrça e la resiliéncia del pòble francés cap a l'adversitat. Al fial de las annadas, Moissac s'esforcèt per se remetre d'aquesta tragèdia gràcia a l'entrajuda e la determinacion dels abitants. Las leiçons tiradas d'aquela tragèdia permetèron de melhorar las mesuras de prevencion de las inondacions. Uèi, l'istòria de la reconstruccion de Moissac en 1930 demòra un testimoniatge. Lo servici patrimòni de la comuna contunha d'onorar la memòria del terrible aigat de 1930 qu'emportèt de desenats de moissagueses.